Awel, esaki ta nos di dos edicion. Aña pasa nos a purba, nos a habri na e portanan di San Nicolas pa bira e centro pa e Food Truck Festival. Nos a haya un acogida hopi grandi, nos a dicidi di bolbe haciele e aña aki. Nos a haciele un tiki mas grandi, o basta mas grandi nos a haciele. Nos a incorpora tambe mas elemento, nos a pone mas arts and crafts. Nos tambe ta conta cu e diferente galerianan ta habri awe nochi. Tin centernan pa muchanan, ainda nos tin nos hot dog eating contest. Pero y tambe nos a enfoca den un tema cu ta rond di cuminda, cu ta seguridad di cuminda. P'esey nos tin apoyo di Minister Ursula Arends y tambe di Santa Rosa. Nos kier a cay crece un conversacion, nos kier crece un sistema unda nos ta wak cu nos ta consumi mas di nos productonan di nos agricultor, sea den nos food trucks, ora nan ta cumprando of nan trahando nan cuminda. Y tambe nos hendenan tambe pa ora nan ke traha nan cuminda nan ta bay cerca nan pa cumpra esey. Nos a wak cu e tata asina bon atendi aña pasa, to e momento cu nos a cuminsa haya sell out. E aña aki awoki mi ta kere nos no ta ni na ocho ora di anochi y e prome lugar a sell out completamente. Ke men nos sa cu tin e ansiedad, e hendenan di comunidad ke haci algo, no tur hende ta biaha durante vakantie. Ke men toch e ta algo pa bo haci cu bo famia, bo beciñanan, cu un date. Ke men ta algo nice pa nos haci pa nos comunidad, specialmente riba e brug. Esey no ta nos ta spera. Mi sa cu obviously nos tin e comunidad tras di nos, esey ta e cos mas importante, pero tambe ta un manera di nos apoya tur e micro compañia, cada hende cu ta traha nan mesun cuminda of nan ta bende nan cuminda. Por ta awe nos ta encurasha nan, no gewoon pa bin kinan y come, pero sigui henter e vakantie come cerca nan, henter e aña cerca nan. Anto asina nos tambe ta apoya nan cu nan business. Ta kere mester keda un bia pa aña of dos bia pa aña? Mi no sa, por ta nos ta tende comunidad ta pidi un peticion y nos ta hacia dos bia pa aña, pero for sure nos lo ta back otro aña. Satisfecho con el a bay anochi? Hopi satisfecho y mi ta e ta pone mi hopi contento dje su wan tur hende brasa otro, ban cerca otro, anto tambe bay apoya su cumindanan favorito.